Haleluya. Amen. Nginenkwenkwe ngapha elalini, haleluya. Amen. No, niyayazi, amen. Amen. So wafundisa kakayona ikusebe, kodwa laa nto ikusebe usayazi mna namhlanje, amen. Amen. So ngoku ndiyacinga uba ibelapha oko izokwazi ngokudlala i-keyboard, amen. Amen. Qha ndibona le family le yakulonina iyalwa because uqale ndisithi makeze apha ahlala apha, bathi yes, xa futhi bazobeza phinde bajike, amen. Amen. Qha bazobanyanzelisa nam ke ndibayeke, amen. Amen. So into endiqaphele ke ngoku endibonayo uba kunokuthi kunecebo ngayo le yoba qho xa kumoshiwe kusuke kusithiwa nguye, amen. Amen. Funeka ahambe eyoxoxa, xa exoxa kufanele uba leli tyala kufanele uba bekuxokwa ngayo, amen. Amen. So kwaye igame kwakuphule ifestile emzini kodwa siphulwe nguye. Amen. Xa kuwiwe kuthiwa bakubhatala kuseba hayi nguye kwalo bebekhe loo festile leyo. Amen. Xa kuwiwe ngamakhwenkwe elali yakhe ahlala nawo, ahamba nawo, akhula naye, amen. Amen. Njengoba silapha nje wonke umntu wena abantu abayekhula nabo elinga nabo, amen. Amen. So kwigame yesibini kwakuthi oh kwabethe enye inkwenkwe kwathi bethe nguye, amen. Amen. Yathi le ibethileyo efondini ungabe ungena ematyaleni ukubhatala amatyala ukuxoxa uzuxeba ndiye ubethe because yasazi uba ingutheni. Obethileyo. Amen. Kodwa igama laphuma naye, amen. Amen. So ndive lapha ezintsukwini funa ukuthi kwelo theli legame leni oh bekuyobiwa komnye umzi, but abantu beyomosa loo mzi lo babiza igama lakhe nawo, amen. Amen. So umnikazi emzi wathi hayi ndive igama likabani qha, amen. Amen. Xa kuzwayo wathi hayi nguye noba besemuncu kangakanani bengenokwazi ubiza igama lakho ndiyomosa abanye. Amen. Nyanyana ungayicinga kanjani into yoba uthi ndiyomosa abantu uphinde wena ufune ubiza igama lakho? Hayi, ayikho loo nto leyo, amen. Amen. So nam ke ngoku ndisengqondweni ndake ndifumane into enjalo. Amakhwenkwe kwenye ilali, umzekelo amakhwenkwe ase-Ireland abethe baseDimsens awase-Ireland, amen. Amen. Ogqiba abize amagama wam amakhwenkwe alapha e-Side C. Amen. Azibize ngawo kuba efuna nje umkhondo, amen. Amen. Akubethe inkwenkwe yomtishala owesifundisi, amen. Amen. Owayefundisa thina kanye kanye, amen. Amen. Wathi babe ngoni ndithanda ngaka kanti unina wam yena ndizambetha, amen. Amen. Xa kufuneka kubanjiwe kwaxoxa kwasibona xoxa komkhulu yavela inyani, amen. Amen. Omnye waxela umntu oyihambisana naye, amen. Amen. Omnye waxela ishomi yakhe elale kude oyidibana esikolweni, amen. Amen. Yavela inyani ngolo hlobo, amen. Amen. Bacabanga ngoku iyavela uba oh ngoobani aba babize amagama wabanye abantu kube lahla ntoni Umkhondo. Batsho babanjwe ngoku, amen. Amen. Haleluya. Amen. So ezo nto zenzeka kanti uThixo unecebo gama, haleluya. Amen. That is why ndithi nayo kunokuthi kutheni uneplani ngayo, amen. Amen. Ukhona umfundisi oseRhawutini, awemke eRhawutini wayesePretoria kudala, haleluya. Kwakuthiwa nguBhushiri, haleluya. Amen. Uthi esikolweni uba kuyangxola abantwana eklasini, kuthi ke ngoku makubekho umntu ozobhala abangxolayo, kwakuvele kubhala igama lakhe. Amen. Xa efundisa le fundo ezobetha abangxolayo kubhalwe Bhushiri, amen. Amen. Elalini kutshe phaa kulaa mzi kulokusebani uBhushiri, amen. Amen. Qhekeze kulaa mzi kulokusebani Ubhushiri. uBhushiri, amen. Amen. So uthi lo mprofethi wayazi ngolo hlobo engaprofetwanga uba yena ngumfundisi ofana kwakhe libali. Amen. Wayibona ngantoni ngeento ezinjalo. Xesha wawubuhlungu wayengazi uba kwenzeka ntoni, amen. Amen. Into iphuma naye oko kanti uThixo ufuna igama lakhe lisenyukeni laziwe lihlabathi lonke, uyalithini uyaliphakamisa. Qha xa liphakamisayo awukho mnandi, Amen. awukho buhlungu, amen. Amen. Uthi bathi kuthiwa uJoseph kwathiwa uyothengisa likhoboka kanti bayamphakamisa. Amen. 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 So the more engathi iyanyatheleka, the more Amen. usenyukela, haleluya. Amen. Haleluya. Ethe kule pasika kulaa picture yethu esenzile yepasika yabhala igama ebhala endurance pha, haleluya. Bazobhala sidumo apha endure, haleluya. Yazi egama ithi endure, yalazi izobhala linto elegama ithi endure. Oh wena Lisa, uyakwazi ukubhala? Uyakwazi ukubhala? Awukwazi? Awu wena nawe babuze uyakwazi? Awulazi nawe tu? Amen. Amen. Belibhale kulaa post yethu yantoni yepasika elaa gama lithi endurance. Haleluya. So ndifuna. Sifuna sibhale nje u-endure yedwa. Haleluya. Amen. Elaa gama lithi endure lichaza ukuthini? Ukunyamezela. Amen. Haleluya. Amen. Because ndithe xa usabuye kuza kwenzini uba kule pasika itopic yayo iyonze ipasika ithi ndathi kukunyamezela. Amen. Haleluya. Amen. Wathi ngoba yena wazipasa ipasika into ethi ayingcwele. Ake mayipasika ixesha lenyamezelo qha. Amen. Haleluya. Amen. Jonga uba uPetros kuthiwe Petros wena uhamba noYesu. Petros wena ufana noYesu. Wamkhanyela. Amen. Ukunyamezela oko. Amen. If wayenganyamezelanga wazothi ewe ndihamba naye akade akathi. Amen. Amen. Ngexesha emkhanyela wenyamezela into yoba angabethwa because kulaa game kwangacengwa mntu. Amen. Haleluya. Amen. Nabo.